Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djabièrnè shete di febrüari aki i nos ta spera ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo stantá rumannan. Awe nos ta dia lès, awe nos ta bai tin un resumen, nos ta resumí tur lokual ku nos a studia fo'i day one te awe i Nos ta bai kuminsá direktamente kuné, despues nos ta kaba di hasi nos orashon, nos ta ferwagt ku abo tambe a hasi di bo, ya ku nos tin un muchu mas bon komprendimentu di e resumen aki. E promé lès di e siman tabata Dios su amor di hustisia. I tambe nos tabata tin un tèks di memoria, un tèks ku nos bai memorisá. Esei ta na promé lès di siman nos taña e tèks ei i e ta marka e liña kòrá den henter e siman. E bia aki el a wòrdu saká for Jeremias nuebe 24. E ta bisa, Si un hende ke broma ku algu, lag'é broma ku e konosé mi i sa ku ami, Señor, Tin amor berdadero i ta aktua riba mundu segun hustisia i derecho. Hende asina ta agradá mi, Señor ta deklará. E promé lès di siman a tira un bista riba e diosnan falsu na Oriente Serkano Antiguá. Segun Deuteronomio 32, 17, nan a ofresé sakrifisio na demonionan, no na Dios. Nan diosnan ku nan no a konosé, diosnan nobo ku a bini últimamente pa kende bo tatanan no tabata tin temor. Dios ta pone bon kla kua banda nos ke ta pará. Pregunta. Promé Korintinan dies, 20 i 21 ta bisa, No, ma ami ta bisa ku kosnan ku e paganonan ta sakrifiká, nan ta sakrifiká na demoño i no na Dios, i mi no kier pa boso tin komunion ku demoño. Boso no por bebe di e kopa di Señor i e kopa di demoñonan. Boso no Por tuma parti na e mesa di Señor i na e mesa di demoñonan. Serando e promé lès di siman ku un rekordatorio. By the way, no solamente e diosnan di Oriente Serkano antiguá so, pero esnan moderno tambe, amor i hustisia. Esei tabata ta e título di djadumingu, kuminsando ku bisando nos ku den henter e Skritura amor i hustisia ta kana huntu. Salmo ta bisa, E ta stima hustisia i huisio, mundu ta yen di e miserikòrdia di Señor. Isaías, Pasobra ami, Señor, ta stima hustisia, mi ta odia ladronisia den ofrenda kimá, i fielmente lo mi duna nan nan rekompensa i lo mi sera un aliansa eterno ku nan. Jeremias awor, Ma laga esun ku ta gaba, gaba den esaki, ku e ta komprondé i konosé mi, ku ami ta Señor, kende ta mustra miserikòrdia, Huisio i hustisia riba tera, pasobra mi tin delisia den e kosnan aki, Señor ta deklará. Salmo, Miserikòrdia i bèrdat a kontra ku otro, hustisia i pas a sunchi otro. Salmo ta sigui bisa, Hustisia i huisio ta e fundeshi di bo trono, miserikòrdia i bèrdat ta bai bo dilanti. E teksto aki ta deklará ku Dios ta stima hustisia. Den Skritura, e idea di amor i hustisia ta inseparabel uní. Dios ta profundamente preokupá pa hustisia tuma lugá riba e mundu aki. En realidat, Hustisia i rektitut ta e fundeshi di e gobernashon di Dios. E gobernashon moral di amor di Dios ta hustu i rekto, masha diferente di e gobernashon korupto di e mundu aki, ku hopi biaha ta hasi inhustisia pa ganashi personal i poder personal. Serka Dios, amor i bèrdat lo topa, hustisia i pas lo brasa otro. Dios ta enteramente bon i hustu. Tema di e lès di djaluna, No simplemente Dios ta alegrá di stima hustisia i ta yama hende pa stima i praktiká hustisia, sino. ku perfektamente i firmemente Dios mes ta duna ehèmpel di e karakterístikanan aki. E ta bisa, E baranka, su obranan ta perfekto, pasobra tur su kamindanan ta hustu, un Dios di fieldat i sin inhustisia. Hustu i rekto e ta. Salmo 92, 5. Pa deklará ku Señor ta rekto, E ta mi baranka i no tin inhustisia den dje. Dios semper ta hasi solamente loke ta amoroso, hustu i korekto, nunka e no ta hasi nada malu. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. Opservá awor e kontraste direkto di e karakterístikanan di Dios ku esnan ku ta stima inhustisia. Ma Señor ta permanesé pa semper, El a stablesé su trono pa huisio. E Dios di Beibel ta un hues hustu, Salmo shete, diesun, i no tin maldat ku ta biba den dje, Salmo sinku, kuater. I Salmo nuebe, shete ta bisa, E ta bisa, Ma Señor ta permanesé pa semper, El a stablesé su trono pa huisio. E lo husga mundu ku hustisia, ku rektitut e lo ehekutá huisio pa e pueblo. E teksto di Habakuk un tres ta un ku a laga hopi kos pa nos pensa i reflehá riba dje. Bo wowonan ta muchu puru pa aprobá maldat, i bo no por wak maldat ku toleransia. Pakiko bo ta wak ku toleransia riba esnan ku ta trata ku traishon? Pakiko bo ta keda ketu ora ku e malbado ta traga esnan ku ta mas hustu ku nan? Serando e les ku Moises i su kuriosidat, Éksodo 33, 18 i 19, stablesé, E ora ei Moises a bisa, Mi ta roga bo, mustra mi bo gloria. I el a bisa, Ami mes lo laga tur mi bondat pasa bo dilanti, i lo proklamá e nòmber di señor bo dilanti, i lo mi mustra grasia na esun ku mi kier mustra grasia, i lo mi mustra kompashon na esun ku mi kier mustra kompashon. A keda un pregunta, Dikon un Dios asina bon ta permití tantu maldat riba e mundu aki? I nos ta sigui studia. Dios su karakter no ta kambia. Ta e título di djamars, pero si nos bai komprondé pafó di Beibel, e por trese nos den un problema. Por ehèmpel, Dios no ta kambia di ningun manera? Malakias tres seis ta bisa, Pasobra ami, Señor, no ta kambia, p'esei boso, o yu hòmber di Jakòb, no a wòrdu destruí. E teksto aki ta lanta pregunta, Dikon nan no a wòrdu destruí? Malakias tres shete ta bisa, Nos ta brese, For di e dianan di boso tatanan, boso a bandoná mi statutonan i no a warda nan. Bolbe serka mi, i lo mi bolbe serka boso, e Señor di ehérsito ta bisa. Ku e teksto aki por komprondé ku Dios por kambia relashonalmente ku su pueblo, pero e karakter di Dios ta konsistente. Sinembargo, Dios por i ta drenta den un relashon real ku su kriaturanan, na kende Dios semper ta respondé ku amor i hustisia. E lès akí ta eksigí un estudio profundo. Ban sera e lès ku e último tèks. Manera Hebreo 13, 8 ta bisa, Hesukristu ta e mesun Kristu ayera, awe i den eternidat. E estudio di djarason a puntra, Pero nos a mira ku e karakter di Dios nunka ta kambia. Sinembargo, algun teksto bíbliko ta papia di Dios ku ta arepentí òf ta kambia di idea. Mas bien, Dios semper ta kumpli ku su promesanan i ounke e kambia su kaminda komo reakshon na arepentimentu humano, semper e ta hasi esaki di akuerdo ku su bondat i su Palabra. Dios ta kambia su sentensia pa no husga hende komo konsekuensia di arepentimentu, presisamente pasobra su karakter ta bon. Hustu, amoroso i miserikordioso. Despues di e teksto aki a sigui direktamente su tras un komparashon di Jeremias diesocho sinku. Ma e pòchi ku e alfarero tabata forma ku e klei a frakasá den su man. Asina el a traha un otro pòchi ku e klei manera tabata parse bon den bista di e alfarero pa trah'é. E ora ei e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Mi no por hasi ku boso, o kas di Israel, manera e alfarero aki ta hasi, Señor ta deklará. Mira, meskos ku e klei den e man di e alfarero, asina boso ta den mi man, o kas di Israel. Si na un dado momento mi deklará ku un nashon òf un reino mester wòrdu ranká afó, tumbá òf destruí, anto e nashon ei ku mi a spièrta bira for di su maldat, lo mi repentí di e kalamidat ku mi a plania pa trese riba dje. Òf si na un otro momento mi deklará tokante di un nashon òf un reino pa edifik'é òf pa plant'é, anto esaki hasi maldat den mi bista dor di no obedesé mi bos, e ora ei lo mi repentí di e bondat ku mi a primintí di e bendishon'é. Ate kos den e pasashi aki ta deskribí Dios komo unu ku ta kambia su sentensia komo kontesta riba arepentimentu òf interseshon di hende. Éxodo ta bisa, Asina Señor a cambia su idea en cuanto e daño cu E lo a bisa cu E lo haci na su pueblo. Lesando den contexto cu otro textonan, no por interpreta cu Dios no ta cambia di idea di ningun manera, pero mas bien ta confirma e berdad cu Dios no ta cambia manera hende ta cambia. Número ta bisa, Dios no ta hende ku e lo gaña, ni e yu di hende ku e lo repentí. Akaso el a bisa i e lo no hasié? Òf e lo papia i e lo no a kumpli? Isaías diesinku bintinuebe ta bisa, I tambe e gloria di Israel no ta gaña ni ta kambia su idea, pasobra e no ta hende ku e lo a kambia su idea. Hopi kumida spiritual, ruman. Ban pa e último lès di siman. Tene firme na amor i hustisia. Pa nos tene firme, Skritura ta mustra konstantemente ku Señor, boso Dios, so ta Dios. Pues, Dios ta digno di konfiansa, e ta duna bon regalo na su yunan. E ta bisa, Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka ken no tin variashon ni sombra di kambio. Nos mester lesa Lukas diesun diesun. E ta e komparashon pa yega na e klimaks mes. Soponé ku un tata entre boso, si su yu pidié un piská, lo e dun'é un kolebra? Òf si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpion? Si boso anto, siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata selestial lo duna boso e spiritu santu na esnan ku pidié? Ora nos sigui studia, nos ta komprondé asta esnan ku ta posishoná nan mes komo su enemigunan, e ta duna kosnan bon. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo i odia bo enemigu. Ma ami ta bisa boso, Stima boso enemigu, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi bon na esnan ku ta odia boso i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso, pa boso por ta yunan di. Boso Tata ku ta den shelu, pasobra e ta hasi solo sali riba mal hende i riba bon hende, i e ta laga awa yobe riba hende hustu i riba hende inhustu. Finalmente Dios mes lo trese hustisia perfekto i e redeminan lo kanta, Señor Dios Todopoderoso, grandioso i impreshonante ta bo obranan! I I nan a kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di e nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. Serando ku e último tèks, Isaías 25, un, ta proklamá, Ta abo, Señor, ta mi Dios, mi ke alsa bo, bo nòmber mi ke alabá bo, pasobra bo obranan ta maravioso, bo ta keda fiel na e desishonnan ku bo a tuma for di e tempu bieu. Kere òf nò, esaki ta tur loke ku mi por a saka for di un resúmen den un tempu kòrtiku. Pero tur kos ta grabá, bai i skucha nan, saka djus o for di dje. Hopi kumida spiritual ta tin e siman aki, ruman. E by the way, e buki lès ta optenibel na Iñapa òf na kualkier iglesia aventista pegá ku bo bario, ruman. Danki ku mi nos por a studia huntu e siman aki i mañana mañana ke mañana mañana nos ta sigui ku e mes un jeito di tur dia i keda di chun kandela te mañana ku Dios su poder.